Аԥсни Ҟабарда жәлари рпоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәаҭараз иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара аартуа, аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Шамил Аӡынба иҳәеит иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа шырацәоу, убри аҟынтә аҽазыҟаҵарақәа заа ирылагазарц шахәҭоу. Макьана нас ҳаԥхьанӡа шықәсык шьҭоуп, аха уи аамҭа лассы иԥырны ицоит. Иахьа ҳалацәажәароуп иҳалшо, иҳалымшогьы ҳалҳаршароуп, убри иаҭахуп ҳәа ҳаԥхьаӡозар. Аԥсны жәлар, аԥсуаа ахьынхо, ҳадиаспорақәа, ҳәарада, ҳтәылаҿы акәымкәа, ҳтәыла аамышьҭахь адиаспорақәа ирацәаӡаны иахьынхо, убра ирылшогьы ҳара дҵак раҳҭома, дара ргәаанагара ҳәаны абри ишәҳадгыл ҳәа ҳарҳәома, уигьы зегьы ҳаԥхьа нас уи ҳалацәажәап, иҳаӡбап. Аҳәынҭқарратә комиссиа еиқәнаршәаз аусмҩаԥгатәқәа рыплан амҽхак ҭбаауп, ихымԥадатәны иҟаҵатәу ҳәа иалкаауп Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа атом рацәала рҭыжьра. Ишазгәаҭоу ала, аиубилеитә рыцхә инамаданы иҭыжьхо аизга иагәылалоит жәлар рышәҟәыҩҩы ипоезиа, ипроза, ипублицистика. Иара убасгьы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан иҟоу Баграт Шьынқәба иҩны амузеи астатус ҷыда аҭара. Имҩаԥгахоит апоет ду исахьаркыратә рҿиареи инаукатә ҭынхеи, иҳәынҭқарратә уаажәларратә усзуреи рызку адунеижәларбжьаратәи аконференциақәа. Акомиссиа аилатәараҿы иалацәажәан адокументалтә фильм аԥҵаратәгьы. Иҟоу агәҭакала уи ианыԥшароуп Баграт Шьынқәба иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Иара убасгьы аиашьаратә республикақәа рҿы Баграт Уасил-иԥа ирҿиаратә хәылԥазқәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит Ҭырқәтәыла, Маиҟәаԥ, Черкесск, Нальчик. Ари аус иадыԥхьалахоит аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа. Ус баша ажәала акәӡам, уара, Баграт Уасил-иԥа аԥсуа литература, апрозагьы, апоезиагьы аурысшәаҟны Пушкин ашьаҭа шикыз аурыс литературатә бызшәа, убыс ашьаҭагьы, аиҵыхрагьы, аихаҳарагьы, убыс зегь илшеит, уара. Иара убасгьы иазгәаҭоуп ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара, аиубилеи ахьааԥхьара рыҭахоит инагоу аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәеи аинтеллигенциа рхаҭарнакцәеи. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.